Nkosi yawusikelela ufunda kwelizwi lwako ngoku nangunaphakathi. Amen. Ayinikezela kootata ke. Ootata babengena besityhile kwizityhilelo 14 verse 12. Nalu unyamezelo labangcwele abayigcinayo imithetho kaThixo nokukholeka kuYesu. Amen. Oomama bebesiza apho ke ngamaxesha ethu. Amen. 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 Inkosi. Amen. Makabonge uThixo. Amen. Mandiphinde ndibulise okwesibini. Makabonge uThixo. Amen. Bulisa isithunywa sebandla, ndibulisa bonke ootata abakhoyo. Amen. Nakoomama ndiyababulisa. Bonke oomama nolutsha lakowethu ndiyabulisa. Ndibulisa ngegama likaYesu Kristu. Amen. Amen. Ndibulise ke ihlobo nezalamane ezisondele enxebeni. Ndibulisa ngegama lomfeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Makabonge uThixo. Amen. Mandibulele ngoku koomama, ndixolise ngokuba singene ngexesha. Amen. Makabonge uThixo. Siyakhokhelwa, asizikhokheli. Amen. Imeko. So imeko ke ihamba ngendlela yayo. Makabonge uThixo. And ke ngoku kunabantu abangayaziyo nale ndawo ekunyanzelekile ukuthi sibanike i-direction. Makabonge uThixo. Njengoko silindele iindwendwe zasenkonzweni, ukuthula mabe khona. Amen. Ndiyathemba ke sivene. Ndidlulile ke, ndibalekile. Sizawucela ukuba wethu April asamkelele, asenzele umthandazo. Ze emveni koko sizomnikezela ithuba, sizokwazi uthatha umzimba siphume nawo. Banikezela uba uApril enze umthandazo. Bona izwe langemva tata, umthandazo ngoku. Bona izwe lakho wethu. Egameni loYise noloNyana noMoya oyiNgcwele, uba umizwa ngumkhetheli yodumo. Sicela ke malusi olungileyo, xa sizoqhuba Nkosi lo mcimbi kamama uBhayibhile, sicela ke malusi olungileyo, xa siphuma mini zonke qinise le femeli yakwaBhayibhile. Sithi nxa siphumayo mini zonke, nanxa ifemeli apha ekhaya izombona umama kokugqibela, cela ubophe ngenxeba lakho mini zonke. Sithi Nkosi edume ngokulunga, uqinise i-reformed ezawuqhuba lo msebenzi mini zonke, nabo bonke abantu abalapha phakathi mini zonke, ngoba mini zonke simbona umama kokugqibela kuzo zonke izinto azenzileyo apha ehlabathini, sincoma simjongile mini zonke. Cela uqhube le nkonzo ngayo Yesu Kristu kule wona phakade. Amen. Amen. Yehova. Amen. Oh, amen. Mandibulele bazalwana ngongena kwenda nibulise ngegama lomfeli wethu enguYesu Kristu. Ndamxolela family yasekhaya, andizumgqwagqwa lo mama. Yes. Hallelujah. Kuba simtyisa le nto beyitya phaa kuthi enkonzweni. Amen. Khula mabekhona ebengesosithethu kodwa ebephile ngobeni makabonguThixo. Afunekanga ke simgqwagqwe kuba ugcwele bulungile. MakabonguThixo. Yiyo loo nto simtyisa iziqhamo zemisebenzi yakhe. Uthula mabekhona. Ngoku ndizawunikezela ithuba lefemeli uba ngaba bayakholelwa bambone, ngokuba benditshilo ndathi kufuneka iqokelelane before siphume, bajonge umntu wabo. Amen. Bajonge inzwakazi yabo. MakabonguThixo, ukwenzela uba sizokwazi ujongisa imibombo yethu apho sawusebenzela khona. Okay, sithini umculi? Ukholwayo. Belukhaya xa ungena sigqibezela. Hallelujah. Ndiyabulela, zawunikezela kwakhona ubawo wekhaya amxelele ukuthi siyaphuma ngoku. Awu Nkosi yam. Kuba ndiyathemba wonke umntu wekhaya umbonile, kuba phaya asisayi kuphinde sinikezele thuba lokumbona. Laa nto bendithetha phezolo ndisithi wonke umntu wekhaya kufanele uba umbonile apha, kuba phaya asisayi kuphinde simbone. Ndizawunikezela kutata wekhaya. Kena Noah. Ya, Nkosi yam. Amen. Hallelujah. Mandiphinde vele ndibulise kwesibini. Amen. Ndibulise koba umongameli. Amen. Ndibulise nakoba umdikoni. Nkosi yam. Na wonke torhwana umntu okhoyo Yes. ngaphakathi. Amen. Ndibulisa torhwana nebandla lisuke Kapa. Amen. Xa uThixo eliphethe kakuhle apha endleleni. Amen. Mandilibulise nalo ngelenkosi igama. Amen. Ndizawuthetha torhwana nalo molokazana walapha ekhaya. Amen. Ulithemba. Amen. Lithemba oomama obuhamba nabo endleleni. Bayiqalile inkonzo yakho yoomama Amen. baphinde bayigqiba. Nkosi yam. Ngoku siya apho inkonzo yakho izawuqhutyelwa khona Nkosi. ekwano. Amen. Ndakhumbula ndawubona ezi mpahla zigwevu zam. Ah, Nkosi. Ndathi incwadi yokumkani, qokelelani iimpahla zakhe. Yes, Lord. Siphume simke kweli lizwe. Mfundisi. Nawe ke ngoku lithemba. Nkosi yam. Sizawuqhuba inkonzo yakho yokugqibela Hallelujah. kwiholo lakwano. Amen. Apho siza kuthatha ngoku sikuse kwindawo zawuthi uhlale kuyo. Ah, Nkosi yam. Balapha ifemeli yakho. Awu Nkosi. Ilapha nefemeli yasemzini wakho. Ah, Nkosi. So siyahamba ke ngoku, siya apho ke ngoku sizawuqhubela khona kuwe inkonzo yokugqibela. Nkosi yam. Lithemba siyaphuma ke ngoku. Yonke into siyigqibile ngoku. Enkosi tata. Noah, ngena Noah, nesizulu. Ngena.